Zarhpini a voikhatnak kan hman ni a si. Cu lawng si lo, Zion Tipil Khrihfabu nih a luan ciami 2024 chung i kan hmuhmi chungin cheuhra cheukhat a donghnak bik kan pek caan te a si. Cu ni sunglawi ah ka rianṭuan hawi hna nih pulpit cungin thawngṭha bia chim dingin ṭuanvo ka pek tikah ka lawm tuk. Ṭuanvo petu cung ai lawm. Nan dihlak cungah kumthar lawmhnak a thar in tlung ko seh. HBA ah 2024 March thla ni ruk in AGS in rian in chat kan lai rian chung ah kan um i cuticun khual kan tlawn lo caan paoh ahcun mah le Khrihfabu cio te ah kan i pum. Pulpit cung ahcun thla kan cam caan zong um, caan te zong kan hman caan um i hika hmun hin thawng chim in ka dir lonak a sau. HB ka kal khap te khalsan Sunday ah khan thawngṭha ka chim i HB ram chungah ka dang hmun dang deuh ah caan kan hman tikah kan pum tikah hika lei hin tampi in caan ka hmang kho lo. I tuzing ni thaizing hi kan zoh tik hna hin ka lau pah, ka chi zaw pah ngai. A ruang zei ruang ti cun thawngṭha chim in caan ka hman lonak zong a sau i HBA ram chung ka nan kalnak cun Khrihfabu a hme deuhmi a tlawm deuhmi hmai khin kan dir i kan ral ṭha ngai cu kan ral ṭha ngai i zalong ngai khin bia kan chim i tuzing cu nikhua zong kik pah i ka chunglei hna ka dawh pah a ṭih hna ka vei a ther hna ka ther pah i thla ka cam piak u, thla ka cam piak u. Tluang tein Pathian bia kan hrawm khawh nakhnga ding caah hmasa bik ah kan sawm hna i kum thar ah voikhatnak zarhpini kan hman thawng chim a si tik hin a sunglawi tuk i ka saduhthah ngan ngaingai. Tam nawn pin chim ning ti hi ka thinlung zing ka ruat nain ka van chiatnak cu Bawipa zanriah pek he ai tong. Kan Khrihfabu ah kan pastor te ṭuan hawi te hi thawngṭha chim tawi lawng te kha an uar i an chim hlan hna an ngol tawn khi um tawn i nihin hi suimilam pakhat hrawng cu chim ning ka duh na tein caan kha ka rak zoh ko lai i suimilam 11 tling rih lo i 11 le cheu hrawng ahcun ngol khawh suimilam cheu te tal hi cu chimnak in nan thinlung tein thla ka cam nenh piak ko law ti kha hmasabik te ah kan sawm hna. Kan lonh ciami 2024 hi kan zoh ṭhan tik ahcun kum dam kum dang nakin nikhat te hi a tam deuh. 2024 hi ni in kum khat ni 3 le ni 65 um tawnmi kha ni 3 le ni 66 a si. Nikhat te a hlei in a tam deuhmi si. Cucu nan ruak nan ruat ma ruat lo dik. Tha tein man ruat ṭhan to law kum khat ah 365 um ti kha cu kan hngalh ciami si i nikhat te hlei tein aa chapmi kha a thar tein van ruat ṭhan usih. Cun suimilam in thong 80 le thong sarih le 84 a um i cun minute cun singa le thong 20 le thong sarih le 400 a um. Second cu ka tuak thiam ti lo, ka thluak na phan ti lo, van tuak ko law sing 300 le sing 16 hrawng um lai. Mah ka si cu vialte chung cu Pathian nih a kan zohkhanh, a kan kilven i 2025 kum thar January ni 5 zarhkhatnak tiang lam a kan hruai, dam le lawm tein a kan phaktertu hi kan Pathian a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. 24 chung vialte ah kan chungkhur khar ah kan khua kan ram ah harsatnak lungretheihnak tampi lakin Pathian nih kum a kan chuahpi. Kan Pathian a ṭha tuk, Pathian nih a kan dawt tuk. 2025 January ni khat in hin ninga tiang zong lam a kan hruai i ninga pin lei ni 35 le chung vialte Pathian lam hruainak, Pathian umpinak kan chungkhar cio le ka pumpak nunnak le kan Khrihfabu le kan miphun lakah umnak hnga ding ca kan dihlak nih Pathian sawm ṭhan hna usih. Moses nih Israel miphun hna kha a timi hna cu Pathian sinah a chimmi Israel miphun hruai lio ah Pathian sinah a chimmi cu Bawipa hi ka hmun in na kan thawhpi lo ahcun kan kal ngam lai lo, hmai kan kal ngam lai lo, nangmah nih na kan thawhpi lo cun tiah Moses nih Pathian a sawm bantukin 25 kar kan hlannak hin Bawipa nih a kan thawhpi lo ahcun, Bawipa kan sawm lo si ahcun kanmah kan i hruainak, kanmah kan i timhtuahnak in kum kan chuak kho lai lo. Kan dihlak. dihlak in Bawipa sawm ko hna usih ti hi hmasabik te ah tuzing caan ah hin kan sawm hna. Nihin hi kan theih cang bantukin cheuhra cheukhat pekchanh caan a si. Kum thokka zong a si i ka thawng chim hi ka cawh meh dih ko lai. Ka lung ummi tete kha a teuh tete in ka teuh lai i a karlak khor ka khen lomi zong tampi um lai i kum khat caan ai chim cia tin ka ruat ko lo. A ruang cu association ah kan um tikah kadang kadang rian tampi um tikah Khrihfabu lei zong na ruat thiam in kum khat a voi khat pin hi cu thawng chim cu nan ka thiah ti bal lai lo. Cucaah cun nihin te hi kaa ruah chihmi si ka lawm tuk i cucaah cun ka serh vialte kha kan pekchanhnak he pehtlai in le kum thar chungkar kan hlannak he pehtlai in ruahṭi ding kai timhmi cu a tlangpi in Pathian zeitindah kan dawt lai a tlangpi in ruat usih ti ka duhmi cu Pathian zeitindah kan dawt lai ti te hi ruah ding ah kaa timhmi si. Kan Bible cauk chungah hin Khrihfami kan zulh awk a hmasa bik nawlbia hi Bible chungah fiang tein a langhtermi um. A hmasa bikmi le a biapi bikmi hi a langhtermi a um. Cu a hmasa bikmi le a biapi bikmi ah a langhtermi cu a tlangkawm kan chim a si ahcun atu kan rak relmi Bible caang chung ko nain a tlangkawm pin kan chim cun Pathian dawt a si. Pathian dawt a si. Kan Bible ah hin Biakam Hlun ah nawlbia nawlbia Pathian nih Moses sinah Sinai tlang ah a pekmi nawlbia pahra a um. Cu pin ahcun nawlbia ṭengnge 133 a um. Cu nawlbia vialte a funtomtu cu Pathian dawt a si. Cu nawlbia vialte a funtomtu cu Pathian dawt a si ti hi fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun thaizing caan ah hin 2025 kum khat chung kar kan hlannak ding caah a biapi bik in Zion Tipil Khrihfabu le pumpak pakhat cio nih kan ruah ding ah ka duhmi cu Pathian dawt hi si ko seh ti kha Pathian dawt hi si ko seh. Cu Pathian cu zeitin dah kan dawt lai ti tu kha a tampi um Bible ah hin. Bible ah tampi biakam hlun zongah kan cawnpiak, biakam thar zongah kan cawnpiak. Zeitin dah kan dawt lai timi hi a tampi ummi lakin a dotdot tein ka rak chim lai i nihin ah hin cu kan chim hlan te ah van kal ta ka duhmi cu pulpit cung in thawngṭha chimtu kan si ah pumpak cio kan si ah Pathian nih a kan dawt tuk, Bawipa a ṭha tuk, kan innchungkhur khar cu kan nih Khrihfabu cu Pathian nih a kan dawt tuk. Kan khua kan ram zong Pathian nih a kan dawt tuk ti cu kan chim ngaingai, kan chim khawh ngaingai, chim zong kan ṭhawng ngaingai. Cu chim tiang ahcun fial hau loin kan chim khawh dih. Keimah zong nih ka chim. Bawipa a ṭha tuk. Bawipa ṭhat ruangah Pathian nih a kan dawt ruangah 24 zong a kan hruai, 25 zong a kan phakpi. Bawipa a ṭha tuk, Bawipa nih a kan dawt tuk ti cu kan hngalh, kan chim. Asinain tuzing caan ah kar khat te van kar usih ti ka duhmi cu Bawipa a ṭha tuk, Bawipa nih a kan dawt tuk ti tiang lawng i kar hlangmi si loin Bawipa zeitin dah kan dawt ve lai? A kan dawt caah mu. Amah nih a kan dawt hmasat caah kannih nih teh zeitin dah kan dawt ve lai ti hi kar khat te kum thar a si caah step pakhat te hi kar van hlang ṭhan usih law ti kan sawm hna. Kan ka in a kan dawt tuk ti chim tiang lawng ai zami Khrihfa si hlah usih. Pathian a ṭha tuk ti chim tiang lawng in ai zami si hlah usih. Pathian a ṭhatnak kha lehrul ve usih, respond tuah ve usih. Pathian kan cung i dawtnak a langhternak kha zeitindah kan lehrul ve lai, kan dawt ve lai ti lei tu hin tam deuh piin timhtuahnak ngei hna usih law a chim zong chim deuh tu usih ti kha hika te hin kan sawm hna. Cucaah cun Pathian dawt ning hi zeitindah kan dawt lai timi hi nawlbia chung zong a tampi a um. Nawlbia 10,303 le Jesuh Khrih cawnpiaknak zongah tampi Bible cauk uk 66 ummi hin tling khitkhat tein um. Pathian dawt ning cang fiang tein hngalh na duh cun Bible tampi in rel ko. Tuzing ah kan chim cawk lai lo. Cu chung te ahcun ka rak relmi Marka thawngṭha dal 12 caang 20 le caang 8 in caang 30 chungah kan hmuhmi te kha cherhchan in kan rak chim lai i Pathian dawt ning cu hitihin Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak. Cu Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi zong cu nawlbia chung ta kha a lakmi si ko. Deuteronomy chung ta kha Israel mi hna Pathian nih nawlbia chiahpiakmi hna chung kha a lak ṭhanmi kha si. Jesuh Khrih nih nawlbia kha a hlaw lo. Nawlbia kha ai tlaih ve i nawlbia in a kan cawnpiak. hika hin a kan chimhmi kha a si. Cu chungah ai telmi cu Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na nunnak dihlak le na ruahnak dihlak le na thazaang dihlak in na dawt lai ti kha si ko. Cucu nawlbia hmasa bik zong a si i a biapi bikmi zong a si ti kha hika hmun ah ni thaizing i kan rak relmi Baibal caang te kha a si. A biapi bikmi cu cucu a si i Pathian dawt ning ah zeitin dah kan dawt lai tiah timi lakah biapi bikmi te hin nihin thonghnih le kum 20 kum nga January ni nga in hmailei kar kan hlannak hnga ding caah kan thazaang si ve selaw tiah ka rak chimmi Baibal caang a si. Hi Pathian dawt ningcang a biapi bikmi a chimmi nawlbia lak a biapi bikmi a chimmi bia te hi biafang pali a si. Cu biafang pali cu pathum in ka van fun ṭhan i a pakhatnak cu na lungthin nunnak dihlak in na lungthin dihlak le nunnak dihlak in ti kha siselaw cu lungthin dihlak le nunnak dihlak dawt cu zeidah a si ti kha tawifiang tein kan zoh ta lai. Cucu Mirang holh in kan bunh a si ahcun heart lungthin dihlak H pathum chim ka duh caah khan pathum ka van fun bia si. Heart Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak na nunnak dihlak tiah a ti bantukin minung kan nunnak ah kan lungthin umnak cu hika hi kan nunnak ah hin a laicer ummi si a biapi tukmi si. Cu ruangah cun Pathian nih a pakhatnak ah dawt ding ah kan hauhmi cu a biapi bik hmunhma kha a kan halmi si. Kan lungthin a kan halmi si. Kan lungthin cun kan nunnak nunnak a biapi tukmi si. Nunnak kan ngeih lo cun kan cawlcang kho lo, kan thi, zeihmanh khi kan tuah khawhmi um lo. A biapi tukmi khan a pakhatnak kan halmi si. Pathian lungthin dihlak in dawt cu zeidang vialte nakin amah kha number pakhatnak chiah kha si ko. Amah kha number pakhatnak ah chiah si ko. Kawl holh cun seih-hnalung a cui meh ti. A tangmi um loin, nganhmi um loin, kan nunnak chungah hin kan thinlung chungah hin a dang chiahmi um loin Bawipa lawnglawng kha chia i Bawipa lawnglawng kha number pakhatnak a chiah i amah lawnglawng dawt le amah lawnglawng biak, amah duhnak tuah kha lungthin dihlak, nunnak dihlak in Pathian dawt cu a si ko ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a si ti hi nihin kum thar kan domh ka tiah i nunpi usulaw kum chuak tiang kar kan hlannak ah kan thinlung dihlak kan nunnak dihlak in Bawipa a daw i Bawipa a biami Khrihfabu le zumtu pakhat cio si dingah a pakhatnak ah kan sawm hna. Cun a pahnihnak ah cun zeidah si kan ti si cun ruahnak dihlak in dawt hi si. Kan khuaruahnak cu hika kan lu hin um. Cucaah cun a pahnihnak cu H Mirang holh in kan chim cun het siselaw kan lu chung hin kan thluak um, kan fimnak um. Kan fim kan thiamnak dihlak in dawt kha duh Pathian nih hin a pahnihnak in kan halmi. Kan fim kan thiamnak dihlak in dawt a duh ti hi Jesuh cawnpiaknak zong a si, nawlbia zong a si. Ni na zeitin na kan dawt lai ti ai fiang lomi tampi kan um lai. Cun Bible nih fiang tein kan chim ko. Keimah nih ka ruah cawpmi zong si lo. Pathian bia a si. Bible nih Pathian dawt ning cang hi fiang tein a kan hmuhsakmi a si. A hmasa bik ah kan ruah dingmi cu thil kan tuah lai poah, bia kan chim lai poah, zeitindah ka chim lai, zeitindah ka tuah lai timi kha na thluak na fimnak na ruah tikah Pathian duhnak a si maw, Pathian nih a ka fialmi a si maw ti kha ruat hmasa bu tein bia kan chim ding kha biapi tuk lai. Cucu Pathian ruahnak dihlak i dawt kha a si. Hin Khrihfa kan si, zumtu kan si kan ti ko nain dakaw a caan caan ahcun khua kan ruat tawn lo cu. Pathian hin zeitin na nung hna seh ti a kan duh ti dakaw kan philhter cu. Kan hngalhter lo cu. Kan duh paoh kan chim kan rel, mi lung kan fahter maw? Mi ngaih kan chiatter maw? Kan biachimmi in, pulpit cungin bia kan chimmi in, minung kan cawnpiak i thazaang kan peknak hna hin mi thazaang kan derter maw ti hi kan ruat tawn lo, kan ruat tawn lo. Cucu zei ruangah? Kan ruahnak kan fimnak in Pathian kan biak lo ruang a si. Kan fimnak kan ruahnak kanmah thil ti khawhnak kan i bochan ruangah kan duh paoh bia kan chim i kan duh paoh mi kan soisel i mi thazaang kan chiatternak tampi a um. Cun Pathian nih a pahnihnak ah a kan halmi cu dawt a duhmi cu ruahnak dihlak, fimnak dihlak, kan khuaruah thiamnak, kan tuaktan thiamnak in dawt a duh ti hi philh hlah usih. Mino zong au sawh hlah usih, khuang sawh hlah usih. Kan fimnak, kan thiamnak Pathian nih a kan pekmi in khua ruat usih, khua fakpi in ruat usih. Pathian kan biak ning hi a ningcang ma ningcang lo. Pathian duh ning a si ma si lo. Zohdawhnak lawng hna in Pathian kan bia sual maw? Kan thinlung taktak in kan fimnak dihlak taktak kan khuaruahnak dihlak taktak in Pathian hi kan bia kho maw ti hi nihin zing kum thar kan domh ka te le cheuhra cheukhat kan pek caan hin a thar in ruat ṭan hna usih ti hi sawm kan duhmi hna si. Kan khuaruahnak nih zeidang nakin Pathian dawt deuh ding ti hi ruat zungzal seh. Vawlei chawva nakin Pathian dawt deuh ding, rum le ngaihchiatnak nakin thluachuah a ngeitu Pathian dawt deuh ding ti tu hi kan khuaruahnak nih ruat deuh selaw ti hi kan sawm hna. Cucu kan lu het kan khuaruahnak kan fimnak in Pathian dawt ding ti kha a pahnihnak te ah Jesuh chimmi tein a tawinak tein van langhter ka duh. A pathumnak tu hi tam deuh pin chim ka duh. A ruang cheuhra cheukhat kan pek zarhpi a si ruang a si i a pathumnak cu na thazaang dihlak in na dawt lai ti si. Na thazaang dihlak in na dawt lai tiah ti tikah kan ruah ding ah ka duhmi cu thazaang um lo cun rian ṭuan khawh a si lo. Minung hna nih rian kan ṭuan tikah a pakhatnak ah rianṭuannak ah kan hman bikmi cu kan kut a si. Kan kut si. Na kut lo in rian na ṭuan kho maw? I check tuah. Na ke kha teh rianṭuannak ah na hmang kho maw? A pakhatnak rianṭuannak ah na hmanmi cu na kut si. Na ke kha rianṭuannak hmun ah an phaktertu a si. Cuahcun kan thazaang a ṭhawn ko zongah kan pumrua pi a ngan ko zongah hin kan kut rianṭuannak thazaang a der si cun zeihmanh man a ngei lo, pakpalawng a si ko. Cucaah hika zawn te ah na thazaang dihlak in a timi hi mirang biafang tein kan van bunh si cun hen Bawipa na Pathian cu na kut rianṭuannak dihlak in ti ko usih ti kha chim ka duh. Tuzing caan ah hin, ni thaizing caan ah hin cheuhra cheukhat kan pek zarh a si bantukin kan kut rianṭuannak in kan hmuhmi chung in Pathian nih hin hika ah na thazaang dihlak tiah a ti. Jesuh nih nawlbia chung kan hmuhmi na thazaang dihlak tiah a ti ko nain cu zong cu a dihlak in kan hal lo. Kan kut rianṭuannak chungin kan hmuhmi chung tein cheuhra cheukhat kan halmi si. Cu a kan halmi cu thonghnih le kum 24 chung vialte Pathian nih thluachuah a kan pekmi chungin Pathian nih a kan hal bantukin nihin ah tling tein biaknak pulpit hmai kan rak chuahpi maw? Kum khat chungah kan kut rianṭuannak kan thazaang kan hmuhmi chungin kan chuahpi maw ti hi pumpak pakhat cio ruat ṭhan tuah hna usih, i check tuah hna usih. Kan senior pastor nih a chim bantukin na chuahpi dih lo sual si cun caan um ko hi, caan um ko hi. Caan in kan on rih ko. Thaizing tiang zong kan on rih ko caah i ngaihchihnak ding um lo tein i check ṭhan hna usih law kan kut rianṭuannak chungin thluachuah kan hmuhmi chungin Pathian nih a dihlak tiah nawlbia cun kan hmuh ko nain Jesuh Khrih cawnpiaknak ahcun cheuhra cheukhat te kha nawlbia nih cun cheuhra cheukhat te kha a kan halmi a si ko caah hin hika zawn te hin kan chuahpi ma chuahpi lo ti kha hika te ah van i check ṭhan ding a hmasa bik te khan kan sawmmi hna si. I a hmasa bik a tam cang i a donghnak lei si pah cang lai cu tu. Sinain dong nai rih lo. Le a chung taktak a luh ka duh cang. Le cucaah cun kan kut rianṭuannak in kan hmuhmi cheuhra cheukhat kong kha Bible kan rak relmi chung Matthai thawngṭha tal 23 cang 20 le cang thumnak khan tuzing caan ah thazaang la ṭi usih ti ka duh i cheuhra cheukhat peknak kong cu kan Bible ah tampi a kan cawnpiak. Kan ap lio caan zongah kan senior pastor nih tampi a rel cang. Kan nolh len ti lai lo i Biakam Hlun ah hin cheuhra cheukhat a biafang bak te hi mu biafang bak te hi hmun 30 le hmun li a um. Cucu tuzing cun kan rel cawk lai lo caah va kawl te ko va kawl te ko na hmuh len ko lai. 34 a um. Cucu hika ah ka van langhter i cun Biakam Thar ah hin hmun thum a um. Hmun thum a um i Biakam Thar ahcun Jesuh Khrih nih a chimnak zawn te hi hmun hnih a si. Cun Hebrew dal 7 cang 14 ah khin an chim ṭhan i caṭialtu nih a ṭial ṭhan i Abraham nih cheuhra cheukhat a peknak kong te tu kha a si. Cucaah cun cheuhra cheukhat hi tuzing ah kan theih cang bantukin Pathian nih cun keimah ta a si. Leviticus 27 ah chim bantukin Bawipa ta a si. Bawipa ca i a thiangmi si. Bawipa ta lawng a si ti cawng si loin Bawipa ca a thiangmi si ti kha hngal ṭhan hna usih. Cucu Bible ah kan hmuh. Fiang tein Leviticus chungah kan hmuhmi a si. Cun Malakhi chung zongah dal thum cang hra ah cheuhra cheukhat cu thawhlawm inn ah a dihlak in rak pu. Pathian nih keimah ta a si caah a dihlak in rak pu u ti zong hi kan hmuh khawhmi si. Cu cheuhra cheukhat a pe hmasa bikmi cu Abraham a si. Abraham nih Salem siangpahrang Melkhizedek sinah khan a pek ti kha Genesis dal 14 cang 18 cang 20 ah kan hmuh khawhmi a si. Cun a tupa Jacob zong nih khan a pek ve. A pek ve. A peknak cu hitihin Genesis dal 20 le dal riat cang 20 in 22 ah kan hmuh khawhmi a si. Jacob nih a chimmi cu atu ka khual tlawnnak hin na ka umpi i na ka huhphenh i rawl le hnipuan na ka pek. Inn ah him tein na ka kirter ṭhan ahcun philh lonak ah lung ka phunmi hi na inn a si lai i na ka pekmi thil vialte chungin cheuhra cheukhat kan pek lai tiah bia ai kam i a pek ti kha Baibal ca kan hmuh. Cun Moses nih Exodus dal 14 cang 20 le cang ruk ah a chim ṭhan rihmi cu Israel mi hna a cawnpiakmi cu cheuhra cheukhat Pathian nan pek mi kha biakinn ah nan ratpi lai tiah a ti. Cheuhra cheukhat ka nan pek lai ti kha nawlbia um cang caah nan pek hrimhrim lai ti kha a cawnpiak hna i cu nan pek dingmi cu khuazei dah nan ratpi lai, khuazei dah nan pek lai ti kha Moses nih fiang tein a chimh hna. Biakinn ah Pathian biaknak hmun ah nan chuahpi lai tiah Moses nih Israel mi hna kha a cawnpiak hna. Cu thawk cun Israel miphun vialte nih an cinthlakmi chungin an hmuhmi theipar chungin an rianṭuannak an kut in an hmuhmi dihlak si loin cu chung cun Pathian nih hal hna bantukin cheuhra cheukhat kha an pek ti kha kan hmuh. Cucu biakam hlun si. Biakam thar a phak tik ahhin mi cheukhat tampi, mi ṭhenkhat tampi nih cun cheuhra cheukhatnak peknak um lo, biakam hlun lawng um ti hi an ti ṭheo tawn. Biakam thar ahhin cheuhra cheukhat peknak hi atu ka chim bantukin hmun hnih ah kan hmuh khawhmi si. A biafang cun Jesuh nih hmun thum a chim i Luka thawngṭha ah hmun hnih a chim i Matthai thawngṭha ah hmun khat a chim. Hmun thum a si i hika zawn a chim tik hin Jesuh Khrih nih cheuhra cheukhat peknak hi a doh tiin thawngṭha chimtu le evangelist le Khrihfa cheukhat hna nih tampi an chim. Hika hin a doh a si lo. Luka thawngṭha dal 18 cang 12 ah a chimnak cheuhra cheukhat kong a chimnak hi Farasi mi pa lungunkhuai khawlpa thla an cam. Thla an cam ṭi, thla an cam i Farasi mi pa nih thla a cammi cu kei cu cheuhra cheukhat hmaan tein kan pek. Khi ngunkhuai khawlpa bantuk ka si lo. Kei cu ka ding, ka fel. Cheuhra cheukhat ṭha tein kan pek tiah a ti. Cucu a thlacamnak cu Jesuh Khrih nih a ngaih tikah hika zawn te ah a langhter duhmi cu a pekmi ai phorhlawtnak kha ai phorhlawt lawng si loin midang a va soi rihmi kha Jesuh Khrih nih a rem lo caah hika zawn hin a van lak ṭhanmi a si. Cheuhra cheukhat pek a doh kha si lo. Farasi pa nih cheuhra cheukhat a pekmi a min ai chalmi le ai phorhlawtmi kha a ṭha lo ti lei kap tu a chimmi si. Cheuhra cheukhat pek a ṭha lo ti kha si loin cheuhra cheukhat pek tung i thinlung thian lo phorhlawt ruamkai pek kha Jesuh Khrih nih a duh lo i khi a thlacamnak a cohlan lonak kha si. Farasi pa thlacamnak kha a cohlang lo i ngunkhuai khawl pa thlacamnak kha a cohlan ti kha Bible ah kan hmuh. Cucaah cun hika Jesuh cawnpiaknak hin kan zoh ṭhan a si ahcun Jesuh Khrih nih cheuhra cheukhat peknak hi a doh bak lo. Nawlbia zong ummi si, biakam hlun zong an rak pekmi si, biakam thar chan a phak tik zong hin Farasi pa nih cheuhra cheukhat a peknak kha a doh si loin a lungput tu kha dohmi si ti hi ṭha tein a fiantermi kha si. Cun kan rak relmi Matthai thawngṭha dal 20 le dal thum cang 20 le cang thum zong ah hin phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna kha nan caah ngaihchia a va si dah midepde hna an pek ning cheuhra cheukhat an pek ning kha chim a tangah tihang ṭamhnak putinan te hna hamhuai te hna aithing te hna hmanh kha cheuhra cheukhat Pathian sin an in pek sihmanhsehlaw nawlbia nih a biapi taktak a si a ti bi dinnak, mi zaangfahnak, zumhtlakmi sinak cu zei ah nan rel ṭung lo. Hi hna hi pei nan tuah awk a si cu tiah a timi kha si. Hi bia zong hi Baibal a um, Jesuh chimmi si. Hi Jesuh ka chuak a si tikah mi tampi nih kan lak ṭhan rih i Jesuh Khrih nih hin cheuhra cheukhat pe u ti lo. A doh. A mawhchiat hna. Phungbia cawnpiaktu hna le Farasi mi hna nih an pekmi hi a doh ti kha mi tampi nih kan chim tawn, an chim tawn. A si lo, Jesuh nih a chim duhmi a tanglei, a tanglei bik cacang te kha kan rel tawn lo, kan hrelh tawn, kan hrelh tawn ruangah Jesuh nih a doh tiin ruah sual fawi temi si. A dang zong kha daihtlanh hlei lo in tiah hi hna hi pei nan tuah deuh awk a si tiami a chimmi dinnak mi zaangfahnak le zumhtlakmi kha biapi deuh nan tuah lai i cun a dang zong kha daihtlanh lo in tiah ti bantuk a dang a timi chungah khan biakam hlun chung i ummi vialte peknak cheuhra cheu kha peknak vialte zong kha daihtlanh lo in a biapi deuhmi dinnak le zumhtlak simnak kha nan tuah deuh awk a si ti tu kha Jesuh Khrih nih a chim duhmi a si. Dinnak nan kaltak, thil hme tete tiangin nan pek len ko nain dinnak tu hi nan kaltak. Zumhtlakmi sinak tu hi nan nun ah hmuh a si lo. Cucaah cun zeitluk nan pek zongah nan din lo, nan fel lo le zumhtlak te nan nun lo cun Pathian nih nan peknak zong a cohlang lai lo ti kha Jesuh Khrih nih a cawnpiaknak hna kha a si. Kan rak relmi chungah i Mathai thawngṭha 23 23 cacang hi a tang bik te hi a biapi tuk in Jesuh nih a chim duhmi si ti hi nin cheuhra cheukhat kan ap lio caan zongah a thar in ruah ṭhan ding kan sawm hna i dinnak le mi zaangfahnak le zumtakmi sinak tu kha Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak duhmi a si. Cheuhra cheukhat kan pek pinah a biapi tukmi kha tlolh lo tein a kan cawnpiakmi si bantukin nihin ah 25 kar kan hlannak vialte ah Jesuh Khrih cawnpiaknak chung a ummi cheuhra cheukhat zong pe u sih. Cun kan Khrihfabu chungah kan miphun lakah nihin ni ah a chambau tukmi dinnak kawlhau an um cangmi zumhtlakmi sinak dinfelnak zumhtlak te nunnak kha vialte mi cungah zaangfahnak zawnruahnak ngeihnak vialte hi tampi kan chambau cang. Cu a chambaumi cu okay, 25 kar kan hlannak hin a tlintermi zumtu pakhat cio si usih. Kan peknak tiang lawng kha rit hlah usih. Thawhlawm tampi na peknak khan a za cang ti hlah. Thawhlawm tampi na pekmi cheuhra cheukhat tampi na pek khawhmi cu Pathian nan pek ca pei si ko cu. Na ngeih hlei si ṭung lo. I check ṭhan tuah usih. Kan ngeih hlei in kan pekmi si lo hi. Kan ngeihmi chung cheuhra cheukhat kha si ko. Cu hmanh ahcun a kan hal ning taktak in kan pe me pe lo ti hi ruah a hau cu. Ruah hau cu. Minung kan thinlung kan hngal kho lo, kan hmuh ning kan hngal kho lo. Aho nih pastor te nih Khrihfa upa na ra in tukum chungah nan hmuhmi cazin tiah kan check kho hna lo. Nanmah tein rak i check u. Check phung zong si lo. Cucaah Jesuh Khrih nih a duh deuhmi cu tangka tampi pek len nak cha in ding te nun kha si ko. Fel te nun kha si ko. Ding tein phaisa zong cazin tuah i hmuhnak zong kha fianter i pek ding hnga zong kha ṭha te pek kha dinfelnak le zumhtlakmi sinak tu kha cheuhra cheukhat kong he pehtlai in a van pehmi te hi a biapi tuk ti kha tuzing caan ah hin hika zawn te ah langhter ka rak duhmi a si. Jesuh Khrih nih hin an pekmi a soi bak hna lo. A mawhchiat fawn hna lo. A mawhchiatmi tu hna cu an thinlung put kha a si. An thinlung put kha a si. Farasi mi hna nih phungbia cawnpiaktu hna nih an pek ning cung tu kha a si. Jesuh Khrih nih Biakam Thar chungah cheuhra cheukhat peknak kong kan cawnpiaknak hin zeizong vialte hi Pathian ta an si dih. Van le vawlei a chung ummi vialte Pathian ta an si dih. Cucaah cun cheuhra cheukhat tiang lawng hmanh si loin cheuhra cheukhat leng tiang hmanh hi kan pek awk a si ti kha peknak lei kha tha a peknak ti kha kan hmuhmi a si. 23 le 18 kan rak relmi ah Jesuh nih cheuhra cheu kong a chimmi ah hin Khrihfa dang cheukhat nih ka chim cang bantukin a doh ruangah kan pek awk a si lo timi cawnpiaknak hi kan Lairam tampi um cu. Biakinn ah pek awk si lo, kan pek awk a si lo. Jesuh Khrih nih pe u a ti lo. Jesuh Khrih a hnu zultu zong nih pe u an ti lo. Anmah zong nih an pe lo ti bantukin a kan cawnpiak. A si nemmam lo ti kha langhter ka duhmi si. A si nemmam lo. Kan Bible a fiang tein um komi si. Hmun tampi tu um lo. Jesuh Khrih nih hin Biakam Hlun i nawlbia chung ta kha a rin dih. I Jesuh Khrih nih a chimmi cu Moses nawlbia le cawnpiaknak hi hrawh ding ah ka ra lo, tlinter awk ah ka ra tiah a ti cu. A hrawk lo, pakhat hmanh a hrawk lo. Cu Moses nawlbia chungah cun cheuhra cheukhat peknak vialte um dih cangmi si a hrawk lo. A tlinter, a chap lehlam ah kan chap. Kan pek tikah dingfel tein pek ding lehlam kha a kan chap ti hi tuzing caan ah ruah ṭhan ding ah ka duh i cucaah cun cheuhra cheukhat peknak hi Bible nih a kan cawnpiakmi si. Pathian bia si. Kannih tipil Khrihfabu cu cheuhra cheukhat pek ai cawnpiakmi kan si. Bible ai tlaihmi kan si. Bible hi kan zumhnak hrampi a chiami kan si. Cheuhra cheukhat peknak hi pastor te le biaknak lei hruaitu nih phungphai ah kan chiahmi si lo. Bible a ummi si. Bible a ummi si. Ni nih kan tuahmi hi Bible ning tein Pathian bia ning tein kan pek i kan ṭuanmi a si. Cucaah kan pek tikah hin lungtho tein pe hna usih. Hnek chom si hlah seh. Lungtho tein a pemi cu Pathian nih thluachuah a pek hna ti cu. Ni na hin pulpit cung in pastor te le Khrihfa upa nih hin sang le veng ah cawvom kan phawt tik hna, an phawt tik hna. Kan in hin hna lo cu, kan in hin hna lo cu. Kan i hruainak kan phung ning te le kan i cawnpiak ning le Pathian cawnpiak ning tein cheuhra cheukhat chuahpi kha kan rian si ruangah cu rian cu biaknak lei hruaitu nih innkip te ah theihternak tuah kha a hung sinak a si i nangmah le keimah kan rian cu Pathian nih hi rian cu tlolh lo tein a kan fialmi si. Bible hi kan zumhnak hrampi a chiami, kan hruainak phungphai pi ah kan lu bik a chiami kan si bantukin Bible cawnpiak ning tein cheuhra cheukhat hi 24 chung zongah kan pek bantukin 25 chung zong hin lungtho tein pe rih ko hna usih. Khrihfa biaknak hi peknak lo in nung kho lo. Khrihfa biaknak lawng si lo. Vawleicung biaknak paohpaoh nih peknak an ngei dih. Peknak lo in biaknak a nung kho lo. Zion Tipil Khrihfabu zong hi pe hlah usih law ni hin hi zat hi rian kan ṭuan kho hnga lo. Kan pek ruangah nina missionary zong kan thlah, pastor zong tampi na kan chiah, staff rianṭuantu zong tampi na kan chiah. Cu lawng si rih lo, biakinn zong kan sa kho. Kan pek ruang a si, kan pek ruang a si. Peknak lo in Khrihfabu a nung kho lo. Peknak hi Khrihfabu a nunnak a thahri bi si ti hi philh hlah usih. Cucu minung cawnpiakmi si loin Pathian bia cawnpiakmi hrim a si ti hi nihin cheuhra cheukhat kan pek lio te ah ruah ding ka duh. Nan pek hnga cu nan pek ko cang i kan i lawm. I kan kal laimi chungah hin peknak lei hin thazaang chuah chin rih ko hna usih ti kha an sawm hna. Kan karlak ah kan pawngkam ah cawnpiaknak dang tete ummi um sual zongah kannih cu Bible ning in a hruaimi kan si caah Bible nih pe u a kan ti bantukin Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak bantukin lungtho tein pe ko hna usih ti hi kan sawm hna. Kan pek tikah mizei nih dah kan pek lai? Bible chungah kan zoh tikah number 18 le Nehemiah dal hra kan hmuh si cun kan hmuhmi cu tlangbawi le Levi an timi hna zong nih cheuhra cheukhat an pek. Levi mi cu Aaron hrinsor an si i Levi miphun kha tlangbawi an si. Cucaah cun cheuhra cheukhat kan pek tikah hin chungtel member lawng nih pek ding si lo. Biakam Hlun chan zong ah hin Levi timi tlangbawi tu chan holh in kan chim si cun Levi timi Levi miphun tlangbawi kan timi cu pastor hi kan si cu Pathian rianṭuantu kan si. Missionary a ṭuanmi evangelist a simi Pathian rianṭuanmi pastor a simi kan dihlak hi Levi cu kan si. Tlangbawi cu kan si. Biakam Hlun a chimmi. Cucaah cun cu hna zong nih an pek. Chungtel lawng nih pek si loin pastor zong nih pek kan luat lo, pek bak ding si. Caan tampi ahcun pastor cu, evangelist cu, thawngtha chimtu cu zumtu hna nih an pekmi ei ding kan si ti i ei lawng duh i a hman lawng duh i a pek le a duh lomi tampi kan um cu. Cu bantuk cawnpiaknak zong cu um cu. TABC kum lio ah kan khi TABC kan thokka te ah cheukhat pastor lungput ah um cu. Cucu biatak tein kan cawnpiak. Pastor cu kan pek ding si lo. Zeicah an pek ciami kan nih cu lakha eimi pe kan si cu. Kan nih cu kan pek awk si lo ti si cu. A si awk si lo. Bible nih cun kan luat lo. Kan dihlak zumtu pakhat cio nih kan pek ding a si ti kha a kan cawnpiakmi si ti philh hlah usih. Cucaah Khrihfa a simi paohpaoh nih cheuhra cheukhat cu kan pek awk si. Cheuhra cheukhat kan pek tikah ruahchannak in kan pek ding a si fawn lo. Cheuhra cheukhat ka pek ruangah khamhnak ka co lai, cun thluachuah tampi ka hmu lai, ka dam lai, ka rum lai, ka sipuazi a ṭha lai ti ruahchannak he pek ding si lo. Ruahchannak he pek ding si lo. Cheuhra cheukhat kan pek tikah kan lungput a um seh ti ka duhmi cu ruahchannak in pek lo in Pathian nih a kan dawt hmasa caah Pathian nih a kan pek hmasa caah cu a kan pek ruangah cun kan pek awk a si. A dihlak hmanh si lo ka bia hmasa ka chim bantukin kan hmuhmi chungin cheuhra cheukhat te a si ko caah siang tein pe ko hna usih ti kha kan sawm hna. Cheuhra cheukhat peknak kong he pehtlai in catialtu Donald MC Kim nih a chimmi cu cheuhra cheu pek kan timi hi Pathian nih thluachuah a kan pekmi chungin amah Pathian kan pek ṭhan khi si ko ee tiah a ti. Cucu a mirang biafang tein a chim tikah zeitindah ṭial kan ti cun respond to God for God blessing. Pathian thluachuah kan lehrulhnak, Pathian thluachuah a sin i lawmhnak kan langhter ṭhannak a si tiah a ti. Cuacun cheuhra cheukhat pek hi i nautat hlah usih, i fasak hlah usih. Pathian kan lawmh a si, Pathian kan thangṭhat a si. Cucaah kan bia kan fun cang lai tu zing ah hin, ni thaizing ah hin chim ka duh bikmi cu 2025 kar kan hlannak ah Pathian kan dawt ding caah zeitindah kan dawt lai, zeitindah kan dawt lai ti kha a cunglei ka rak langhter bantukin a pathumnak kan kut rianṭuannak dawtnak hin a biapi bikin kan thazaang rianṭuannak in dawtnak hin thazaang chuah deuh tuan hna usih. Thazaang chuah deuh tuan hna usih ti hi kan sawm hna. Cheuhra cheukhat kan pekmi cu a kan petu Pathian kan thangṭhat le kan dawtnak kan langhternak si ti zong hi philh hlah usih. Pathian kan dawt ning chungah hin zeitindah kan dawt lai timi hin cheuhra cheukhat pek nang kan dawt ding a si ti hi tuzing caan ah a bikin sawm kan duhmi hna a si. Moses nawlbia chungah kan hmuhmi cu Farasi mi nih cheuhra cheukhat an pek bantukin kannih vialte zong nih cheuhra cheukhat kan pek tikah biakinn chung te ah pe ko hna usih. Mi tampi cu cheuhra cheukhat cu biakinn chung a chuahpi loin a dangdang anmah an seremnak mah nih seremnak ah a chiami mu tampi kan um cu. Khakha kan si awk si lo. Kannih Zion Tipil Khrihfabu cu nihin tiang te hi kan biakinn te ah cheuhra cheukhat kan chuahpi. Hi bantuk tein a dangdang ah pialter loin Moses nawlbia bantukin Pathian nih a kan fial bantuk tein biakinn ah kan cheuhra cheukhat hi a dihlak tein Pathian nih kan hal ning tein phakpi khawh i zuam peng rih ko hna usih. Zeicahtiah Pathian nih cheuhra cheukhat cu biakinn ah nan rak ratpi lai tiah a kan timi si ti zong kha philh hlah usih ti hi kan sawm hna. Nuhmeinu thawhlawm pek bantukin Bawipa nih lungthin a zoh ti kha philh hlah usih. Kan pek tikah uanthlannak i ter hlah usih, phorhlawtnak i ter hlah seh. Mi an peknak kong zong khi tampi va ruat duh hlah usih. Annih te dong cu cu zat cu an inn an zuar, motor an zuar cu zat cu maw biakinn ah phan ma phan lo ti zong khi va check duh hlah usih. Kanmah rian a si lo. A petu le Pathian karlak rian a si. Cucaah kannih cu Pathian sinah kan kut rianṭuannak in Pathian nih thluachuah a kan pekmi chungin cheuhra cheukhat chuahpitu hi Pathian nih a kan fialmi a si ti kha cheuhra cheukhat peknak ah vuivainak le uinak um lo tein amah ta simi Pathian ta simi cu Pathian sinah pe ko hna usih ti hi tuzing caan ah Pathian bia in thazaang pek le sawm kan duhmi hna si. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan dihlak in.